Como decimos siempre, que es la regularidad en todos los aparatos, en este caso en los 6 aparatos. Y aquí tenemos a los gimnastas de Taipei, que son los que han dado la gran sorpresa. Directamente creo que se ha ido fuera, Inés. Sí. Pero han dado la gran sorpresa los gimnastas, porque ha conseguido meterse y avanzar desde la 17ª plaza del año pasado a meterse en la final y terminar octavos. Estuvieron durante mucho tiempo en las primeras plazas, ¿eh? Sí, eso ya va teniendo ahí, se va produciendo cambios de forma